Ҫитес вӑхӑтра Атӑлӑн сулахай ҫыранӗ самай ҫӗнелӗ. Кунта пурӑнакансен пурнӑҫне хӑтлӑрах тӑвас тесе Йӑлӑмри инфратытӑма ҫулсеренех лайӑхлатма тӑрӑшаҫҫӗ. 2014 ҫултан пуҫласа Сосновка поселокӗнче шыв тасатмалли сооружени ӗҫлет. Тепӗр икӗ ҫултан юнашар вырнаҫнӑ Октябрьскинче те ҫакнашкал станци хута кайӗ. Атӑл леш енчи Ҫурҫӗр поселокӗнчи шыв башнине ҫур ӗмӗр каялла хӗҫе кӗртнӗ. Унтанпа тӗпрен ӑна юсаман. Ҫулсем иртнӗҫемӗн таса шыв ыйтӑвӗ ҫивӗчленсе пынӑ. Ҫапла тасату станцине ӗҫе кӗртме йышӑннӑ. Иртнӗ эрнере вӑл ӗҫлеме пуҫланӑ. Шыв тухать скважинӑран, кӗрет ку остановкӑна, очищаться тӑвать, кӗрет башньӑна, башньӑран тухса каять поселока. Очистенный шыв пулать. Таса шыв пулать. Таса шыв пулать. Халь ҫынсем, конечно, савӑнаҫҫӗ, что установка лартнӑ, шыв очищать тӑвать. Станцие пӗтӗмпех автоматизациленӗрен вырӑнта пӑхса тӑракан ҫын кирлех те мар. Шыва темиҫе тапхӑрпа тасатнӑран халӗ ӑна тӳрех крантан ӗҫме юрать. Тивӗҫлӗ канури Валентина Беднякова 30 ҫул каялла ялтан Йӑлӑмри Октябрьски поселокне куҫса килнӗ. Таса шыв пуласса тинех кӗтсе илтӗмӗр тет. Вода хорошая сейчас. Шывӗ лайӑх, ремонт тунӑ хыҫҫӑн ун пахалӑхӗ савӑнтарать. Тавах Турра ҫакӑншӑн. Шывне тӳрех крантан ӗҫетӗп халӗ. Халӑхра кӗтекенсем телейлӗ теҫҫӗ. Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнче тӗпленнисем таса шывлӑ пултӑмӑр, ҫут ҫанталӑк газне те кӗтсе илӗпӗрех теҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне Октябрьски, Сосновка тата Ҫурҫӗр поселокӗсенче пӗтӗмпе те 400 ытла ҫын пурӑнать. Ҫитес вӑхӑтра йыш татах та хутшӑнмалла. Халӗ нумай ачаллӑ ҫемьесем кунта ҫӗр лаптӑкӗсем илме пуҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков.